Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djasabra ocho di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra ocho di ougùstùs. E título ta Un imágen di amor. Nos ta bai lesa pa e studio di e siman aki Promé Korintionan 13, Mateo 24 12, Galatio 22 i 23, Promé Timoteo 1 14 i Juan Promé Juan 4 8. Esaki ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai guia nos e siman aki. E manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un tèks pa nos bai Memorisá. E buki lès a mei teksto di memoria, e bia ki el a wòrdu skohí for di Promé Korintionan 13 13. E ta bisa, Mientrastantu, tres kos ta keda, fe, speransa i amor, pero esun di mas grandi ta amor. Esaki ta e liña kòrá ku ta kore pa e siman aki den Promé Korintionan 13 13. Amor por vense tur kos. Ta p'esei Pablo tabata tin asina tantu kos pa bisa tokante dje. E famia di e palabra apapao, e palabra griego mas komun den Tèstamènt Nobo pa ekspresá e konsepto di amor ta aparesé mas ku 135 biaha den su kartanan. Esaki ta representá kasi mitá di tur e aparensia den Tèstamènt Nobo. Esaki mester bisa nos algu tokante e tema sentral di Pablo su karta na e iglesia di Korinte. Tin hopi pasashi remarkabel tokante amor den Tèstamènt Nobo manera Romanonan ocho 35 te ku 39, Promé Korintinan dos nuebe, tambe ocho tres, Galatio dos 20, Kolosensenan un 13 i Promé Tesalonicensenan tres 20 i hopi mas. Pero nada no ta kompará ku Promé Korintionan 13. Siman pasá nos a mira ku sin amor tur kos, asta donnan spiritual, ta inútil. E siman aki nos lo wak mas profundo den Promé Korintionan 13 i su imágen maravioso di amor. Manera nos lo mira, amor no ta asina tantu un emoshon sino un aktitut, un aktitut ku mester ta ekspresá den bida, den akshon i palabranan, sino e no ta nifiká nada. Kiko amor realmente ta i ta hasi a revelá kompletamente den e bida di Hesus. Esaki ta les el a pone base pa nos bai studia riba djarason ocho di ougùstùs, un imágen di amor. M'a kumpli, m'a hasi parti di mi. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali semper m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e sheitu aki esun di tur dia. I keda de tjun di humano, pasobra kada un ta un, i no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bo stan i te mañan ku Dios su poder.